Lo, kadokave aphan sitame neli choro parpiklo. Non nelitum pangcheng tekanglo, ha kecheng pen ta 94 aningkan pen nelitum kepangcheng. Labangso kepangcheng pen ateng nelitum chipidukbomlo, dambomlo, nelitum aphi aphi non kadokave atum ta nangdunbomlo. Lasi non kethurmi ove kimi atum aphan ta neli kachoro ta kipilo, athema alanglitum ta nangbor-idunlo, lun ketok, kaboche, kelun, lapen anpar ke lamkan kacheparjan kadokave ahin ta ilitum Karbi akhei along dopiklo. Seta isi akadure abang neli kepachini kangtung, alanglitum ta chini tahailo mene, sitame neli pachinidun thule thot kangtung abang ke, lun le boche sitame, tomo le boche sitame, ba aling pen sitame, ilitum abarim pen angkur chesak kaphrang nang. Abarim pensi ilitum ingthur nang. Abarim pen ingthurlo pulote mo mo a-ove aphan sitame prai un-e, vir un-e, lapusonpo. Ate-ot sitame ilitum Karbi alun alam ate-ot ke ingdukpik, ingchopik, lapen ke langpik, bang akhei atum pulo melody. Jadi ilitum Karbi alun alam ke melodious pik. Lapen ke lun kelun atum sitame alamthe kepaklar dakji aphansi bor-i nang. Athema sarpi sarpo, kebi kethe atum rong rup arlo arat si ke-ong apotsi, halahai atum ta karjulong nangji pulo tangte, alun alamthe ardi do nangji, alammet do nangji, lapen ke alamthe peklar dak aphansi kaita bor-i nangji. Non alom adin ke kelun ahut sitame machine pen, ason ason pensi kelun. Atse ke lang-o tahai mene, ba seta atse ke klarkledet dokok titi ahut pen. Ako abang pen ke laso studio pen hini along ke jumepikpo, seta outstage along abang ke junodak, alamthe ta klangkle, lapuson ta dokok titi. Lasi lapu hai ahin sitame chere pon nangpo. Pi apotlo pulote ilitum ke abarim pensi pangcheng pon nangji, lun ate-ot ketok punote ta kaita alam ardi doklong pensi ilitum keklem pon asonte mesenji. Ove chuprek chu, mir chuthe abu pusi apot. A-ove tinsi kepreklo apotsi. La ove ahut abang kopilo ma pulo tangte, ove odon ahin dam ta damver nangji, lapen lun kelun lun ketok sitame ajir damlim nangji. Bong-oi te bong-oi lo, lori te lori lo, hoidoi te hoidoi lo, lapuson damjir nangpo lapen alammet jok pon nangji. Pi apotlo pute arleng kesar aphan humrilo tangte lammet lamchong ke doviklo. Laso apotsi ilitum along Karbi Lammet Amei ta do. Lasi lahai Karbi Lammet Amei along ilitum arjudunlo pulote, lam amet lun along jok ponlo pulote bajumepik. Lasi non ove kimi atum aphanta choningrilo, neli tovar nang-ingpupi tanglo kadokave ove atum sitame. Kosonsi lun lam kaboche pen angsong karludunji ajakong kelongji ma, laso abangsi ilitum ke kaiketa matha nangji lapen monit pen kaite chipi bihek si arleng kesar atum pen ilitum arju nangji. Arleng kesar atum aphan ilitum arju ponlo pulote lammet lamchong ilitum long ponvek. Lasi neli ove kimi atum aphan choningrilo. Chorolo non nanglitum keklem anta mesenlo. Ansose kepeme ponthuji aphan nanglitum aphar, nanglitum tharle ponthu ne. Anke nelitum ta ako jakong nangpidun thupo. Anke ilitum angsong lun lam ahin chot ta itum arlupo. Lapen anparta lun lam chot kali, kaprek kaprek asai ahin sitame ilitum arlu ponbom longpo. Lasi nimarli atum aphan, ilitum aphan isi avarsai arnam nangkethik pilo. Lasi kadokave nimarli atum seta hem rit kaboche chot lapu kali, ilitum methang akhei keklem nangji asai anta sopinso atum ateng pen itum pangbardun pen jakong chipisi itum sonse nangpo, klemdun nangpo. Nonke ilitum aphan tovar nang-ingpuvaklo pu ilitum matha nangnelo. Je Karbi Anglong atum dam sita nonke nangchinine pu abangke avelo, nonke nangchini-etlo. Karbi Anglong asor ta lapuson thek, lun lam ta thek, kadokave ta thek pu. Non abangke ilitum aphan nangchini pamelo. Lasi ove kimi atum aphan ta choningrilo. Lun lam ahin pen chot kali, asontin sitame ilitum ining kiding pen, chipi bihek pen, mesen pen ilitum klem pamelo pulo tangte ilitum akhei ansose si ilitum chirung rung pangtuipo. La-anlo neli kachini ke. Dah, terong.